Cun cu lawng si loin Kalay khi kan nu le kan pa le Christmas kum thar i rawl nan chuan i samang te pa te phuai nan lungre a thei tonmi kha special in kan pa le nih an kan tuah piak i tlang tlak nak in Khrihfa pa nih tlang an tlak i a thiar le vei a khentu cu ka hin rosung pa rosung pa nih a kam vialte vam vialte kha a kan tuah piakmi si. Kan kut beng tuah hna usih. A cungah kan i lawm tuk. Cun meilei kha hau hoi i ka hin ka in cun vun chim tuah ti ahcun cungpi pa le raki pa te pawl hi Malaysia cun pandai an i ti i an sei chia ngai nain vai Australia ahcun certificate lo cun tuah a nga lo caah khan tuan duh tuk ko nain tuah kho lo. Kan fale kan nau chungin electrician lei zongah certificate ngei cangmi kan fale Cungpi le Jacob nih an kan tuah piak tha. Nan va kal lai, zan zong chun zong an chuan khawh cang kan nu la kha nan duh le nan hmeh lai ti khin nan on khawh khi. Mei van mi sawsawh si loin pong u nan chuan i a tla le mang i hika lei tuah piak zong kha a hau ti lo. Hika bakin ka lei kha palak an in bunh piak hna i a leng ah khan duh tawk in nan sawh khawh cang i kan fale cungah khan kan i lawm tuk ee timi te kha lawmbia vun chim kan duh i zei paoh Khrihfabu caah tuah a ṭuantu, re a theitu, min kan chim khawh lomi, chim khawh lomi, chim khawh lomi nan tampi lai. Nan dihlak cungah kan i lawm timi te kha lawmbia kha vun hlan ta ka duhmi si. Kan philhmi tete, a dang a tuahmi tete zong nan um lai nain kan chim khawh lo ca tu ah khan kan ngaithiam u law. I tuzing cu ka lunghmui khunmi cu ka hin ka tunu Abi nih amah tluk hi cu ka aw ṭha sale cu a zarh fatin te solo ka sa peng lai. Nan ka thiah lo zongah khan mu ka pum peng lai. I Lawngtlang pawl hi hlasak an vun dir cun ka thin phang lo. Ka thin a phang hrim lo. An pal zongah an rem khawh te lai ti kha i zei phai hrawng hra leitak hrawng hrang an vun dir khan cun ti kha ka thinphang tinak zong si ṭhan fawn lo mu. Ka timi ti kha siseh, ti vial kha ka lawmnak si selaw ka chim deuh cun ka pal sual lai. Pathian thawngṭha lei ah kan kal hna lai i hika te ah hin tuzing hi selaw. Siseh kha midang midang unau rual kan si ko caah khan i fianter ka duhmi a um caah khan i ka vun in relter hna lai i mah kha phundang in an ka ruah lai lo. Caah cun vei ah keimah in seh ka thok. Thangthang nu nih a senmi hi rak ka rel piak tuah. A senmi hi hei ka kai nan langhter maw? Ah, oh. Ka lei khi ser. Oh, okay, okay. A senmi te khi one. Aman maw? Aman maw? Aman maw? Hman ka lo mei. Christine nu seh. One. Tami nu seh. One. Cun tami pa seh. Wrong. Oh, cun lan ti khi. Ha? O N E a hman maw? Hman. Sikalomai. A hman maw? O N E a hman maw? One a hman maw? Hman. O N E kha one a si. O N E kan ti zongah one a si caah a hman ṭhiamṭhiam. One tiah kan au zongah a hman ṭhiamṭhiam. Si ko lo maw? Hman maw? Mah khi khi O N E le one khi A L u si law. Ho nih dah tei lai? Te rim pu. O N E a si tiah tami pa phuai nih dir u si. Cun ka hin vai ah Thangthang nu phuai nih one a si ti u selaw i el u selaw ho nih dah tei lai? Kan i tei lai lo. Si ko lo mei? O N E zong a si i one zong a si ko. O N E kan ti zong ah khan one a si. One kan ti zong ah khan O N E kha a zak si. Cucu i ellen zong ah hin a phi um lomi si. Zei ruangah aa khatmi ka si caah a si. A um thiam ko cu. A tanglei khi te an bo lai lai ca ti cang zai ma cang. Pakhat. One se ve ṭhiam ko lo mei. A ding pa nih pakhat ti a tanglei khi mino hna vun rel to. One. One le pakhat kha i el usulaw. Hodah hman lai? Ta dim po one de am hang ya cha ta dia. Si. A ding te pa phuai nih pakhat an ti, mino nih one an ti. I el usulaw kan ba le lam pakhat a si ko. Si ko lo mei? A si thiam ko. O N E one kan timi ah khan O N E Lehṭha pathum kha a rak um ko. Mirang nih cun. Maka one kan ti ko. Kan rel ah one O N E kan ti hi a pal lo. One kan ti zong a pal lo. Aa khatmi si ko ti kha. Cacun el phu si lo. A phia khat ko ee timi kha mu langter ka duhmi si. Sorry. Next kho lo ek fale. Okay, ka hin ka tuah ko lai. Siseh, ka tete hin kan tuah ko lai mu. Cucaah cun zaangfahnak tein AZPC Khrihfabu hihi minung kan si caah khan one a ṭanhmi zong kan um lai i ANE a ṭanhmi zong ka ONE a ṭanhmi zong kan um lai caah khan AZPC cu zeitindah kan lungput siseh ti khan hin thawngṭha chim ka duhmi a si. Zeidah kannih nih kan buaipi lai? ONE one i al sawsawh hi maw kan kalpi lai maw? Zeidah kan muru a si lai? Lamkaltu hna chan ah hin zeitindah an rak nun cio timi kha nihin hi kanmah duh in cun kan tling te lai tiah ka ruah nain Bawipa rian ruat a si ko lai kan tling lo i sinain ka ka rak tim ciami ca khan kei chim ko lai. Hika hin a pakhatnak ah khan kan Baibal Biakam Thar kan timi hi atu i kan cawn lengmangmi Sandaru nih a kan chimmi Synoptic Gospel timi ah khan Mark, Matthai, Luke, John tiah ka tuah i Baibal Biakam Thar ah hin Mark hi Mark nih hin a ṭial hmasa kan Baibal Biakam Thar ah hin mu. Mark nih a ṭial hmasa i cucaah cun Mark nih aa vun lak i Pathian bia Jesuh Khrih kha kong vun chim a vun timh ah khan amah le sining tawk tein aa va lak i amah nih Jesuh Khrih kong langhter a vun duh ah khan a vun ṭial tikah a tawi tete tawi tete in khan keimah bantukin cathiam lo maw si lai biachim thiam lo dik a si lai tawi tete tawi tete in khan a vun ṭial i amah nih Jesuh Khrih kong a vun langhter ah hin profet Isaiah in a vun thawk. Cun tipil petu Johan nih a lam a sialpiakmi in Jesuh Khrih kong kha tlawmte a vun ṭial i mah khan cun a tuahmi kan theithiam ko lo mi a tuahmi kong kha tawi tete tawi tete in Makka nih hin a ṭial ko. Kha tampi kan hrilhfiah lai lo mu. A hramthok te kha kan lungfiannak dingah. Makka nih hin Pathian bia biakam thar kha a ṭial hmasa i Jesuh Khrih kong kha amah nih ai fian tuk i a zum caah Jesuh Khrih kong kha langhter a duh caah khan amah le si kho tawk in Prophet Isaiah in khan a vun lak i Johan nih a kong a chimmi pa in khan a vun lak i tawi te kha a vun ṭial i Jesuh Khrih nih a tuahmi tuanbia tawi tete kha a vun ṭial ko. Cu a ṭialmi cu Matthai nih khan a Mang nih Pathian bia ṭialmi hi a ṭha tuk tiah a vun ti ve i Mark ṭialmi church chan in khan si ko lo maw tling deuh in Jesuh Khrih kong hi ka langhter lai a ti tikah Matthai nih a vun ṭial via ciammam i Matthai cu kan theih bantukin Judah mi a si caah khan Judah phung in Messiah cu a chuak lai ti kha annih cu Abraham hrinsor Jew miphun kan si ti a dirpimi a si tikah Jesuh Khrih kha Abraham tefa in a vun langhter. Abraham tiang mu kha. Abraham tiang in a vun thawk i Jesuh Khrih kha maknak in tlawmpal te vun kau deuh khin vun langhter ko. Mah ah khan Mathai nih eh mak te hna cu cathiam lo a zei profet Isaiah te hna kong in a ti lo. Mang nih a ṭialmi chirhchan tu in khan kau deuh in khan Jesuh Khrih kong kha amah nih a ṭial ve ko. Cu bantukin Luke kan vun zoh tikah hin Luke cu general mi a si i doctor a si tikah vawlei lei in cathiam a si tikah Jesuh a zultu zong a si lo, a mit in a hmu lo Jesuh kha. Mark le Matthai te pawl an ṭialmi Pathian bia kha a vun rel ve tikah amah nih Ciang Carau ah fiannak a vun pek tikah khan amah nih cun Jesuh Khrih kha Abraham tiang lawng si loin Joseph a pa cu amah a si, amah a pa cu amah a si. A ti Abraham tiang a phan i Abraham ah khan stop a tuah lo. A chim a chim i khoika dah dongter? Adam a ti. Mah hman ahcun Adam ah khan a lung a ting lo. Adam cu Pathian fa si ee ti kha. Chim ka duhmi cu Luke kha mafim cathiam a si ve tikah Jesuh Khrih kong fianter a duh i a vun ṭial ve tikah cun Abraham tiang lawng le profet tiang lawng si loin Adam in Pathian in a si ti kha a langhter ko. Cu, cu Luke nih tling deuh in a vun ṭial ruangah khan Matthai le Makta pawl kha zei rel loin a um hlei hna lo. Um hlei hna lo. A upa ṭhiamṭhiam ko hna. Amah le hmuh khawh tawk in Pathian bia kha a langhter. A palinak ah John, Gospel John kan ti lengmang mi hi. Johan nih cun Luke a ṭialmi zong, Mark a ṭialmi zong, Matthai a ṭial dan zong kha a vun lak ṭhan lo. Zei ruangah kha lio chan ah khan Greek Alexander nih Judah ram cu anmah hlan ah khan Rom chan hlan ah khan a rak uk i anih uknak cu a cian tuk i ti. A cian tuk i an ca an holh vialte kha Greek holh le Greek ca vialte kha an rak cawnter ciammam hna i Judah mi ka hrawnghrang Middle East ummi nih Greek holh an thiam dih, Greek ca an thiam dih. Tlaihhrem bak in khan an rak uk hna. Mah tikah cun Judah mi an si ko nain Greek ca le Greek holh a hmangmi tampi an um cang. Vawlei ka kip ah na ṭhek i. Johan mah chan lio ah a pawmi cu Greek mifim hna philosopher timi Greek nih philosophy an rak ngeimi cu zeizong vialte hlan ah hin bia a um ti kha mu zeizong vialte hlan ah hin bia a um i mah bia in cun zeizong vialte ser a si ti kha Greek philosopher pawl nih hin an rak chuahpi an rak aupi cang. Cucaah cun Johan nih Jesuh Khrih kong kha fianter ve a duh tikah cun Matthai le Mark le Luke nih an tuahmi style bantuk kha si ti loin Greek philosopher vawlei fimnak nih Jesuh Khrih an lung a tlian khawh nakhnga timi fimthiamnak ruah in a vun lak i in the beginning a hram thok ah hin e ti cu ni cu bia um e kha bia um cu bia cu Pathian sinah um ti cu bia cu Pathian a si e ti cu bia cu nunnak a ngei kan sinah in khua a sa e Jesuh Khrih kha a si e ti kha Johan nih khan Jesuh Khrih kong kha Jentail mi he Judah mi he an theih khawhnak dingin fiang taktak in philosopher mi vawlei mifim pawl nih an phuanmi style lakin khan Jesuh Khrih kong kha a phuan ko. Cu nih a langhtermi cu Johan nih khan Luke tham cu Jentail mi a si ah vei a ti lo. Mark kha cathiam lo a ti lo. Matthai kha Judah tiang lawng a ṭanh a ti lo. Anmah le an hmuh khawh. tawk tein Jesuh Khrih kong kha Thiang Thlarau nih a pemter hna bantuk ceu in an chim i cu an chimmi vialte cu gospel thawngṭha tiah komh a si i nin ni ah hin anmah le anmah i kal loin pakhat ah Pathian bia kan ruahmi an si ti kha chim ka duh. Cun anmah lei hnu pin Jesuh Khrih a um lo ti hnu in a tang bik ah khin mithiang Paul kha Paul theology kan ti lengmang mi hi mi tampi nih cun Paul hi kan uar bik. Zeiruangah ca tam bik a ṭialmi si caah a si. Kha. Mithiang Paul nih cun a Jesuh Khrih kong kha a buaipi lo. A ho a si, zei a si, a chuahkehnak kha Mithiang Paul nih khan a buaipi ṭhan lo. Mithiang Paul nih a buaipimi cu Thiang Thlarau in khamnak timi, tlannak timi kha ai fian tuk tikah khan Jesuh Khrih kha zeitindah a tahchunh? Tlangbawi. Mu. Zeiruangah hlan lio ah tlangbawi nih cun Biakam Hlun cauk kha a vun i lak ṭhan i amah cu Biakam Hlun cauk vialte Deuteronomy in Joshua Genesis in Deuteronomy tiang khi a ciah dihmi pa a thiam tukmi a si caah khan khakha a vun i lak i background ah aa lak i Pathian bia a vun ṭial ve ṭhan tikah khan Jesuh Khrih a tuahmi le sorry a kong nakin khan Jesuh Khrih cu tlangbawi tahchunh. Cun saram tlangbawi nih rai an thawi i an hmanmi misual ai ah an rak pekmi raithawinak bantukin a tahchun i Jesuh Khrih a kan khamnak le a kan tlanhnak kha thawngṭha a si ee. Jesuh Khrih a thihnak le an vuinak le thawṭhannak kha thawngṭha a si tiah mithiang pawl nih cun Jesuh Khrih kong kha fiang taktak in khamh kan sinak kha a langhter ko. Kha Baibal a ṭialmi cio ah khan an ṭial dan le an ṭialmi zong ai lo cio lo. Sinan Pathian bia si maw? A si ee, an dihlak in. Bawipa nih Thiang Thlarau in a umpi hna caah anmah le fimnak le thiamnak le hngal khawh tawk in an ṭialmi cio kha a si ko. Anmah le anmah aa el lo i aa ralmi an si lo. Paul zong nih nangmah cathiam lo pa na ṭialmi a tling lo a ti lo. Chirchantu ah aa lak i tling deuh in a ṭial timi tu kha hika hin a vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun Khrihfabu hna AZPC kan kalnak le kan hruainak ah hin ka ti zungzalmi cu mi nih khan an ka ti interview zong thli tein an ka tuah. AZPC zeitin dah nan hruai? An ka ti pa cu an duhnak cu ZUPC in a rami si ZUPC hruai ning a hruai hna lai ti kha an ruah cia cu. Baptist hruai ning in maw ZUPC hruainak in maw ti bantuk hi an ka hal duhmi si. Ka lehnak hna cu AZPC cu AZPC hruai ning in kan hruai ko ee. AZPC cu AZPC hruai ning tein kan hruai ko ti kha. Nihin tiang zong ka chim lengmang ni zan ah bailo kan thlen i kan nih cu mifim mathiam kan si lo caah a ra laimi kha tampi kan ruat kho lo i kan vun um nain kan tawn chom tete in aw hihi pei kan tuahmi si kan bawi lo ah chia u si kan ti i mah tete cu kan zulh chom khin kan ser hna i nihin tiang dollar hrian kan kalmi si. Cucaah cun zumnak zongah hin nihin ah online chan a si tikah khan tampi bia elnak le kan comment khi ka rel ve. Ka rel ngam lo. Ka rel ngam lo. Hramthoktu zong nih a thok i comment a tuahtu maw kan zual deuh ka ti. Ka rel ngam lo. Cucaah cun nihin hi timh ciammam te i hi thawngṭha hi chim ka duhmi si. AZPC zeitindah kar kan hlan lai? Cucaah cun caan ah cun back to the Bible a hau. Bible in kir u sih ti kha. Amah belte cu back to the Bible kan ti, Bible a um lomi kan tuah lai lo ti cu kei cu ka ti kho ṭhan ve lo. Zeticun Bible ah AZPC ti um lo. Kan min um lo. Baptist ti zong um lo. Pentecostal ti zong um lo. Oneness zong um lo. Trinity zong um lo. Contextual. Mah hman ahcun Bible sianginn zong um lo cu. Ma i Bible sianginn hna university vun ti cu ai Mirang ca business kan cong ti cu a um lo cu Bible ahcun. Sinain kan ram nih a herh, kan miphun nih a herh caah Pathian nih a kan zaangfah ko. Tuahnak nawl a kan on caah. Ka chim duhmi cu back to the Bible lawng in kan kal ahcun Bible lawng ummi si kan tuah lai ti ahcun a um lomi vawlei ah kan tuah tuk. Kan herh caah kan tuahmi si ko i kan caah ṭhahnemnak si ko. Caan caan tu ahcun back to the Bible, Bible lei ah kan kir hna lai. A ṭhami sawm kan duhmi hna cu kan Bible kan zoh tikah hin a ṭialtu hrimhrim hi an dang i anmah le hmu khawh tok tein Jesuh Khrih kong an ṭialmi kha pakhat le pakhat an i pawmpi hna i pakhat le pakhat an i theithiam hna i aw amah nih hi tluk hi a hmuh khawh hi, amah nih hi tluk hi a hmuh khawh hi timi kha an i pawmpiak hna i mah vialte cu komh in nangmah le keimah nih Pathian bia, Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si tiah nihin ah kan bawmh i kan zulhmi hi a si. Cu nun cu ngei ding in nihin ni ah hin sawm kan duh hna. O N E na ti zongah one. One na ti zongah na hmaan. O N E na ti zongah na hmaan. I el len a hau lo. Pakhat tu ka chap lai. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu a si caah a duh ning po in a si kho. A duh ning po in Pathian hi a si kho. Hi Baibal hi Pathian kong ṭialnak a si. Sinain Pathian kong tling cikcek in ṭial aa ṭial lo. A chung ummi a hmaan, a ṭha Pathian nih thlua a chuah, asinain tling khitkhet in aa ṭial lo. Johan a donghnak ah pei a chim ko kha. Jesuh Khrih nih a tuahmi le a chimmi vialte hi ṭial u selaw cahang le catlap nih vawlei ah hin a zaw lai lo ee, ṭial dih a si lo ee, a ti ko cu. A tling lomi kan i chirhchan i kan i dirpi ahcun kan chimmi cu a tling lo cu ta. Maca cun pei Paul nih zeiti Korin ah Pathian hi ka hngal kho hna hlah seh tiah a rak ti i a sining a rak thuhmi hi a sunparnak a si ee. Atu ahcun ti thlalang a mui chupchapmi ah aa zomi bantuk khi kan si ee ti. Kan fiang dih rih lo ee ti. Asinain kan tawn tikah fiang tein kan hmuh te lai ti. Amen. Kan tawn tikah kan fiang tein kan hmuh te lai ti. Zei a ti rih? A dawtnak zong hi kan hngal thlu kho lo ee ti Paul nih. Asinain mah zong cu amah kan tawn te tikah khin kan hngalh dih te ko lai ee. Cucaah cun AZPC member hna kan hngalh dih lomi kong ah hin el chukcho le a soisel chukcho le a thangchiat chukcho hi kannih cu kan kalpimi si loin Paul bantukin lamkaltu hna bantukin Jesuh Khrih ahodah a si timi cu kan theih khawh cu kan i zuam lai nain cu nak in cun Jesuh Khrih nih kan caah a kan tuahpiakmi a dawtnak kong tu hi biapi ah chia hna usalaw a kan dawt ciomi kan si timi chungah khin funtom i zuam hna usih timi tu khi sawm kan duhmi hna a si. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun phungphai cu a tlai ngaimi cu kan um cio lai a ṭha tlai cio ko hna seh. Sinain i theithiam hna usih. Aw ani hi tluk hi a hmu khawhmi si ti kha i theipiak thiam hna usih law a hmuhpiak thiam hna usih. Kannih cu kan neih lomi kong hna dakaw chim khawh kan i zuam cu. Kha. Holh theih lo hi thlarau laksawng a si. Mizapi zong pek a si lo. A pekmi kha pek ko hna i a comi nih an comi si ko. A comi nih an hman ko. A ngeimi nih hmang ko hna seh. A ngei lomi cu kan ngei fom lo cu ta zeitindah a kong cu kan theih lai. Kannih cu mi kong mi ta khe dakaw kan i ceih cu. Si ko lo maw? Kan fale nih idol an kan tuah piak ciammam i minung pathum le pali sia an ṭuan i lungrethei tak. taktak in si ko lo maw? Amak an pek hna i kan lung chung in kan lung a rak tling cio hna lo. Langhter ka duhmi cu zeidah a si? Na ngeih lomi, ka ngeih lomi laksawng kong cu a ngeimi hna nih an ngeih ahcun lawmpi ko hna usih. Kan ngei lomi kong ah khan buai hna hlah usih. Kan ngeihmi zeidah pahrang ah kan pek? Thlarau laksawng phunphun um ti kha Korin chungah pakhat cu lungsaunak ah pek, pakhat cu holh thei lo a pek, pakhat cu hruai thiamnak a pek, pakhat cu phungchim thiamnak a pek. A ti ko cu a um ko Baibal ah. A kan pek lomi ah buai loin a kan pekmi tu hi maca cun pei Paul nih khan thlarau laksawng a duh ngaingaimi nan si kha ka hngal ee tlang kan rak tar bal cang kha Khrihfabu a ṭhanchotertu laksawng kha duh cio u a kan timi kha si cu. Amen. Cucaah cun kanmah le kan laksawng tu kha Bawipa sunparnak ding caah kanmah le ti khawh tawk cio in Jesuh Khrih sunparnak ding caah hmang cio hna usih ti kha sawm kan duh hna. Hallelujah. Thlacam thiammi nih thla kan cam ko lai, lam thiammi nih lam ko hna usih. Maca cun kai fiang i kan nu sinah ka chim tawnmi cu Cawimawi kan tuah a tui dingmi hi kan um. Tha ve thiam. Khalchia kan tuah lai i a tui dingmi kan um. Tha ve thiam. Kum hra, 14, 13, ZPC pastor ka tuan cang i oh ka fale hi zei lungput an nei ka turun hi zei lungput an ngei ti kha he ka hlat tikah oh ani cu ka zawn ah hin a tui hi ani cu ka zawn hi Bawipa nih a pekmi laksawng a si hi ti kha voi dang ah khan cun ka thei thiam lo i keimah kha ka buai ziama ti khin um di lo keimah um khan um ve lo ti kha ka buai tu cu ka buai ti lo Tu ka buaimi cu anih a laksawng khi ka khi si khi. Anih a laksawng hi hi si hi. Hi zawn ah hin anih a tui lai hi. Hi zawn ah hin hi pawl hi kan tui lai hi. Sihmanhsehlaw kan dihlak in hmunkhat te ah kan kal ṭi hna lai ti hi kai fianmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah tlang vun kom lai rianrang tein. Pathian nih hin zei set dah a kan hal? Pathian nih hin nangmah le keimah hi zeiti set dah a pakhatnak ah a pakhatnak mu a kan hal timi hi ka ruah tikah Matthai 22 37 in 38 ah sorry 28 ka ti sual a kan timi cu na pa na Pathian cu rel tuah hna usih na thinlung dihlak na ruahnak dihlak na thazaang dihlak in na dawt lai. Pathian nih a kan hal hmasa bikmi cu dawtnak a si. Dinnak a si hmasa lo, a hmaanmi a si hmasa lo. Dawtnak, zumhnak kan timi kha Pathian nih kan hal hmasa. A pahnihnak ah minung nih hin dawtnak hi kan ngei kho taktak maw? Dawtnak hi kan ngei kho taktak ahcun a hram thok tein kan zulh lai cu. No, kan ngei kho lo. Minung nih kan ngeimi dawtnak cu dawtnak taktak. Pathian nih a kan halmi dawtnak kha a si lo. Pathian nih a kan halmi a si lo. Minung nih kan i dawtnak cu mu kei nih atu ah kan dawt ka ti ahcun kan tuah piak ahcun hmaikum ah ka chim lai. Kai phorhlaw lai. Leiba kan cawh lai. Cucu Jesuh Khrih nih a kan halmi a si lo. Zaangfah tein smartphone a ngeimi vialte lungthiang tein question kan kan smartphone kha vun chia cio to usih. Smartphone a ngeimi hi iPhone Zaangfah tein tilak film nun nun maw? Oh, kan kut tal kan hlan hna lai. Oxygen nunui bi maw? Eh. Khi sermon ca khan a ṭhahnem lai ka ti ca mu. A sang deuh in hler tuah na se phone smartphone a ngeimi vialte kha. Okay, ka lawm ṭhum tuah usih. Phone ka ngei bak lo a timi, ngei lomi. Phone a ngei lomi kan um lo. Atu hi iPhone hi zeitiang dah chuah phan? 17. 17 Pro Max a ngeimi. 17. Ha? Thang sang taktak in ai le sia. Cun tah 16 16 ngeimi 16 16 advance taktak mi pawl kha kan lawm ah ka po hram po zon 16 ba kan hui a cha kha 15 15 um mo ah 15 14 14 14 14 thang deuh sang deuh in Kha siseh 13 13 13 ha 13 okay 12 12 keimah phuai 12 12 okay siseh 11 11 okay siseh cun ta um a 10 7 7 iPhone 7 alar tak tak man sami 7 ngeimi ha sacha number tama chambe atu na hman mi ngai kha salo hman mi 7 hmang mi zang fa tein kan um bak lo Nokia hmang mi ting te ding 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 ti mi ka ha kan um maw ai SZPC nan update khawh ning hi nan sang bak e Bawipa thluachuah si kha chim ka duhmi um atu i kan chan ah a pawmi cu update a si update a si ko lo mei ani cu update tuk e 17 hna kan ngei cang cu aw 16 Pro hna kan ngei cang cu aw 15 hna kan ngei cu aw vawlei lei in kan update taktak bantukin thlarau lei ah tah kan update maw thlarau lei ah tah kan update maw ti kha chim ka duh caah si. Vawlei lei khan nan update hrim lai lo ka ti lo kha mu. Vawlei lei kan her tuk ma phone lo cun zeihmanh tu cu aa tuah kho ti lo cu si ko lo maw kha macheu ca cu game ka nak si ko lo mei macheu cu comment tial nak macheu cu cawngia i zeihnak macheu cu ka lawng in thlacamnak hi te ai hin cun thla kan in campiak hna ti cu a ti kho tuk eh si ko lo maw kha kha lei ka cu um rih seh nihin ni ah phone tel lo in cun tlawmpal te kan phil hmanh ah khan si ko lo maw phone he it mi mino hna nan kan vun hliar tuah phone he it mi si kha ka vun tenh ta lai hmaizat zong ka chim te lai ka ti nain nu le pa hna nan fale zan ah kum tling rih lomi phone nan lak piak hna maw nan lak lo sual ahcun tha lo tukmi si lak piak hna u zan cu i caan nan tuah piakmi hna in zingka tiang lak piak hrimhrim hna u phone he na iter ko ahcun cu bantuk parent cu chang eiter ding kan si phone he fale kum tling rih lomi tang 12 tiang cu a va vei sual lai tang hra tiang tal cu kum 16 tiang cu zaangfahnak tein an phone lakpiak hna u nan lakka cu an thi deng lai nan lakka cu an thi deng lai tahchunnak in ka chin ko lai kan nih tukar hrawng hi biakpi te sangpi te man hi zu nih an cam puai se anu nih a lak piak hna caan caan ah hin kan hau ko ngakchia an si ca ka ti lo kan hnulei a thimi pa kha ho kan ti cu meithal an kahmi pa kha Charlie Charlie Kirk kha kha zohhmanh u Friday night in Sunday ni tiang kha phone ka tong ti lo ee ti cu amah tein ai control mi family he Pathian he caan ka hmang te amah le amah hman kha kan fale ca lawng kha ka chim mi si lo kanmah le kanmah hman kha a caan ahcun mu phone kha chia in kal tak bak kha kan hau. Asinain mah lo hin kan um kho maw? Kan um kho fawn lo. Mah lo hin khual kan tlawng kho maw? Kan tlawng kho ti lo. Zei ruangah a ṭha tuk ve hen cu si lo maw? Khoika kan kal lai ti ah le a thei dih. Ke vawlei cungah mu. Khua zakip he ram kip he kan rak hngal te lomi ai then cangmi hawikom vialte zong a kan tonter dih. Kha. Micheu caah cun business ah kan hmang tuahnak ah. A ṭha tuk cu ta. Aho dah phone lo in atu chan ah hin a nung kho. Kan nung kho lo. Ngei ding a si. Update a ṭha chin lengmang mi kha ngei ding a si ko. Zei ruangah kan rian ṭuannak ah kan nunnak ah tel lo a ṭha lomi si caah a si. Mah bantukin pe ka duhmi cu hika hin kan tlangtar a simi lei ah kan lut lai. Kan tlangtar zei dah si? Thiang Thlarau tuin khika ka tarmi hi ka ti lo cu kan tlangtar Thiang Thlarau tuin khat deuh. Phone in kan khat a hmaan, a kan bawm, kan pawcawmnak ding caah a herh. Cu bantukin kan thlarau ca ni ni ah hin sawm kan duhmi hna, a phi chuak ka duhmi cu phone man latest na ngei i na thlarau caah taksa caah ngei lo awk a ṭha lomi Thiang Thlarau kan ngeih lo sual ahcun Tulio ah phone a ngei lomi cu zeidah kan tuah kho e? Ahohmanh chawn khawh a si ti lo, zei thawngpang hmanh thei khawh a si ti lo, zeihmanh hngalh a si ti lo cu ta hruh a si cu. Cu bantukin thlarau lei kar kan hlannak ah Thiang Thlarau tal lo in cun mihrut kan si. Nihin ah kan i cawnpiak lengmangmi Zoto 21 a ngan pak nga 22 dawtnak lawmnak daihnak. Zei nih chuahter ti? Zei nih dah chuahter ti? Thiang Thlarau nih minung nih ngei khawhmi a si lo ee. Ula nau hna, minung kan sining nih khan cu a ngei kho hrimhrim lo. Minung nih kan ngeimi dawtnak kha Pathian nih a kan halmi a si lo. Minung nih kan ngei khawhmi kha cu ai phorhlaw, a ruam kai limit a ngei. Keimah tinak a ngei. Cucaah cun Pathian nih cucu a hngalh caah amah a zummi hna hi anmah minung kokek sinak ah ka chiami dawtnak in cun ka rian zong an ṭuan kho lai lo, anmah le anmah zong an i pehtlai kho lai lo ti kha a hngalh caah dawtnak thiang a ka pe dawtnak kha Thiang Thlarau nih an pek hna lai a ti caah nihin Khrihfabu nih kan herh bikmi cu Thiang Thlarau a si. Na phone hmanh na update i kan i update ahcun Thlarau lei kar kan hlannak ah Thiang Thlarau na ngeih lo ka ngei lo ahcun kan target taktak kan i daw lai kan timi dawtnak kong kan i cawnpiakmi zong hi kan i daw kho lai lo ti ka chim ka duh. Kha. Nawlngeihnak a ṭha tuk. Nawlngaih a hau. Kan ngai kho maw? Kan ngai kho lo. Macal hlan ahcun hi hi tuanbia tawi te khi ka vun rel ko lai caan vun vei ko nain kha. Ma Bible cacang hi ma nu tuanbia nih cun a thar in ka nunnak a rak ka thlen. Muslim an si. Tete a khanmi ka ngeimi in si. Mah nu nih cun a chimmi cu Muslim chungkhar an si, an pa hi a pa a hringtu a pa hi Muslim tlangbawi a si. Amah nih a chimmi cu an Pathian bia bak a si, zul dih a si. A fanu bak a si. A fanu a vun zai i a pa nih an Pathian bia hmang in nupi ah kan ser lai. An biaknak a si caah a lehkhan a hau. Zeiti elo ka ṭhat lo caah a pa bak nih a fanu cu a nupi ah ai ser. Nu le va an cang. A thinlung in a lehkhan bal lo. A taksa cu a fanu nih khan a pa nawl ngeih a hauh caah nawl ngeih a hauh caah a taksa cu a pek ko nain a pa cungah dawtnak a nei lo. Kan fiang ti? A pek ko nain dawtnak a um lo. Cucaah cun pek kan timi zong chan kan timi zong khi dawtnak rak tel lo khawh si. Cucaah cun pei Korin kuat khat hlei thumi Paul nih Dawtnak kong a ṭial i minung holh a phunphun ka thiam ko zongah, van holh ka thiam ko zongah, thil ka ngeimi vialte ka ṭhen dih hna zongah dawtnak ka ngei lo ahcun santlai lo a si a timi khi kai fiang tawn lo. Sia pek cu dawt a si ko lo maw? Ṭhen cu dawt a si ko lo maw ti kha ka rak ti tawn. Mah minu a tete khan ka vun ngei. Aw, nawl zulh kan timi zong hi dawtnak tel lo in rak zulh khawh si, rak pek khawh si ti hi kai fiang. Cucaah cun curuangah cun hika ah hin Galati a fiang tukmi cu Paul nih a kan cawnpiakmi cu Paul zong hi Pathian nawl a rak ngaih lio ko ahcun nawl ngaihnak in Pathian lungtawn aa rak zuam lio ah hin cun mu a re zong a thei i mi zong harnak a pek. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a vun umpi Thiang Thlarau a vun co i Thiang Thlarau a ngeih hnu cun dawtnak timi hi ai fiang cang. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cucaah cun pek hlan ah hin dawtnak timi hi a hmaisa ee. Muslim nu nih a pa cu a taksa kha nawlngeihnak in a pek ko nain dawtnak a si lo, lawmnak a um lo, daihnak a nunnak a um kho lo. Jesuh Khrih nih a kan halmi Thiang Thlarau nih a chuahtermi dawtnak ahcun mu lawmnak a um, hnangamnak a um. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Cucaah cun Jesuh Khrih hi na dawt taktak ka dawt taktak mi hi Thiang Thlarau nih a kan pekmi dawtnak in kan dawt ahcun mu zei bantuk a rian kan ṭuan zongah lunglawm a si ko, hnangam a si ko, ka re a thei tuk, a tam tuk cang ti um lo. Dawtnak tu nih hin peknak a chuahpi ee timi kha langhter ka duhmi a si. Cucaah nihin ni ah kan dihlak in AZPC Khrihfabu hna sawm kan duhmi hna cu kannih cu AZPC kal ning tein kan kal lai i a Jesuh Khrih a kong le a pa kong le a Thiang Thlarau an kong ahodah an si timi nakin an kan dawtnak le kan ca an kan tuahpiakmi thawngṭha kha a biapi ah chia hna u cucu i lawmpi hna u law dawtnak he hmunkhat tiah minung nih chuahpimi si loin Thiang Thlarau nih a kan pekmi dawtnak he khua sa hna u sih. Cuti kan sak ahcun lawmnak, hnangamnak kan cungah kan Khrihfabu ah hin um zungzal ko lai ti kha tuzing caan ah kan sawm khomi siselaw a Pathian kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Lawmnak tampi ka ngei. Zeitik hmanh ah a dawtnak a dong thiam lomi sertu Pa Pathian a kan dawtnak, misual kan ca a nunnak a petu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le a zaangfahnak, nitinte hnangamnak le daihnak he lam a kan hruaitu Thiang Thlarau umpinak le hnangam daihnak cu nihin a tlang thiang ah a rak chuak khomi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah siseh, a ra kho lomi kan u kan nau vialte cung zongah atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh.